Lah lupo saya. Ada. Nan dihiasi Kama Jaya, basamo kami dapat tentangannyo. Oi dek Om Sinar Bang Rizky jo rombongannyo. Bataruih tarang elok bana, pado mangicuah ka tahu juo. Oh, lalai di padimanyo. Singgalang Jaya, kami datangkan. Singgalang Jaya, namo lagunyo. Abang Rizky lai nyo datang, sairiang bana jo kawan samalam ko, sairiang bana jo kawan samalam ko. Mamandang sajo hati sayang, apo lai dapek mamakainyo, apo lai dapek mamakainyo. Singgalang Jaya, kami dendangkan. Singgalang Jaya, namo lagunyo. Beb, bab, Kak? Dari 12.12 masih lanjut jo lagu Singgalang, cuma pasan ka tukang orgen, ko lah kicak, ko lah cemee, takah jo kocak. Minta ka Kak Ipin. Kalau ado Cik Bungu, Cik Bungu mah kena Cik Bungu ajo. Kakak Ipin. Awak di mandangan maronggang sontak ko 12.12, arok pulo awak mandangan. Cuman alun jaleh, ha, nan maronggang kini ko ayah. Pasan dari Chandra Mahal. Yang di bawah duo mah. Ko duo, ah. Ko duo be, ko sabe. Oi, baitu dah kacau balalau ko. Dek barisi lai baraduo babasinan. Di malanyo kini jayie dek jadinyo. Iko nan taralah ko, Chan, manuruik nan biaso ko, ah. Kalau lah maronggang nyo babaliak ka kito baliak tu, pasan 12.12, taruih. Dek babasinan danganakan juo. Putra Gabun tu ya pa ambo. Dek dah kacau barisi di ponakan duo weh. Di malanyo kini jayie dek jadinyo. Baa ka babaliak ka nan iko. Denai tasabuik gadang salero. Sadangkan iko mulai ndak batanago, nan kanduang oi lah di manyo. Kini lah Alah, dah datuak. Jayie dek jadinyo. Iyolah, kito bukak jo Singgalang tando kito mulai. Kito bilek kandak partamo mungkin dari dah kacau. Alah. Kito gelek bismillahirrahmanirrahim dari dah kacau, ka lagu nan biaso, lagu wajib kami ko juo, Indak Parik Rantang kito lenokan. Salamaik baguras maaf suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo jo babante, dalam lingkuang salam dah kacau. Sasudah iko kami tunggu kandak dari amak dunsanak jo lagu barikuik. Diagiah indak, ai parik rantang, ai nan bagurau, tiang suajuo, ai nan bagurau, tiang suajuo. Di kota sana, urang nan hilang, jantuang badarah, si aia mato, si aia mato, ai nan kanduang. Tasap, selamat datang. Pakacau bana, nan babinyo, oi, nan bakanda, ka parik rantang, oi, nan bakanda, ka parik rantang. Oi, angek dingin, piah jan cubo, oi, di masama, sinar nan siang, oi, di masama, sinar nan siang. Kalau nyo lai rasaki awak, lamo jo lambek ka dapek juo, lamo jo lambek ka dapek juo. Dari Pasap, silih duduak dayang sarombongan Dang Kacau meja balakang, lagu dipapanjang, salamaik baguras mamsuntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak di basisian, ndak tibo bapande, tapi salam ko dari Pasap sarato dayang rombongan meja balakang. Sia naiak Dang Kacau? Dasar, tadi, tadi. Urang awak juo nyo, Ciak. Diagiah indak pari rantang, ai basamo kami, ai mandendangnyo. Basamo kami, oi mandendangnyo. Tali den sangkuik, oi ka buaian, gantuangan diri, malah kironyo. Gantuangan diri, malah kironyo. Lai, Cik, urang Loban juo alun pindah nyo lai, Cik. Dari duo baleh, duo baleh manumpang di lagu Dang Kacau, cuma sakali lipasan ka tukang orgen, Jan. Dontak ati kami, Jan. Duduaknyo lah miriang madok ka tukang orgen, nampak di kami, yo. Jangan lamo ni, boleh deh. Dibarikan, oi Uda Kacau, dayang dasar dari desa, lainnyo tibo, pasir patah buntu, kan ado pulo. Di hati. Baliak bangau dah, liak. Duo pasan partamo, masih dari duo baleh, duo baleh. Kalau Dek Yulia, 3 jam 10 minik. Tapi kalau di Om Siner, sajam 15 minik, minik ka-16 pulang lai, yo. Iyo, iyo, iyo. Dari Da Kacau lagu dipapanjang, sasudah nan pakai jilbab kuniang, tingkah pulo dipakai jilbab itang, sabalah tukang sanduang, ako sia lo nan punyo ko, sia lo namonyo, yo. Ayam saikua basiler, talinyo limo. Ayam saikua baba, talinyo limo. Singkek je kok dari duo baleh, duo baleh kato pajawek dari pantun Julia, itu nan paniang waktunyo ya, talinyo banyak bona. Lah jaleh pasingir, nan den katokan, bia disabuik, ciek-ciek malam ko, danga dek paga buntu, oi malam nangko. Kalau lah basobok di Yulia, kami pulang leh. Aman nan elok di Yulia. Dari duo baleh, duo baleh dipapanjang. Ado tingkah ciek pasan 12-12, ya. Urang Batu Bolang. Ya, urang Batu Bolang. Ya, cuma jan lupo kandak dah kacau taragak ajo nan intan duko, ya. Urang Lukaso, urang Taram, urang Batu Balang, urang Andaleh, urang Gaduik iyo, ayam saikua, balinyo limo. Duo pasan. Partamo dari Levi Nesa, Putra Bungsu, lagu dipapanjang, salamaik pukul 9 suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, cuma saketek pasan kabake Yulia, nan anak pocong batilah pulang sajo, batulak jo parangai pulo ndak, yo. Nan kaduo dari 12-12, cuma saketek pasan pulo kabake Yulia, itu nan dek kami jo baco tu, nan dek awak bandak baco, yo. Kalau didengai, oi surang sajo, ciek nan itu sampai kini ko, indak ado nan lain, oi tambah-tambahnyo. Oi, apa sinan sabananyo balum mato, baitu bana denai batato, duo alai nan merah, gaduik diborinyo. Ko jujur dari 12-12, kalau nak dendang ko dak ado nan jujur lah. Tu lah yo onta pun di Yulia baco sontak ko tu yo. Pasan 12-12. Lah jaleh di muko denai, oi babarikan, katonyo pasinen kabake ambo, surang urang gadih sajo nan dapek jatah malam ko. Oi denai, singajo pasinen diciakan, dek ado urang gadih nan rancak malihatkannyo. Denai langsuang pasinen sisiahkan sajo. Di ati-ati. Sikiak je dari 12-12. Awak balaki. Sia namo kan? Ndak tahu ndak kami namo. Sia namo kan? Dari 12-12. Kalau nan itu, oi ka dibaco, untuak ambo ka ambo sajo dek ambo. Baitu bana pasinen denai bakato. Dek pasinen lah mamiliah rang gaduik agaknyo, mangko co itu pasinen denai bakato. Nan denai langsuang pasinen sisiahkan sajo. Oi, dek mak kacau, bajalan surang, lai baberang, samalam ko, lai baberang, samalam ko. Kita minta mawar selamat datang. Ko ado kabek nan marandang, kito paarek samalam ko, kito paarek samalam ko. Dek paksa ado daya, Dari Dayan Pasam Seriang Duduak, baitu pulo ado Depi Desa sarato Putra Bunsu lagu dipapanjang. Dayan lai kamari, Jumat kamari, Jumat sambia minum aia aqua, aia putiah sajo sambia mancaliak anak dendang. Nah, itu dipapanjang. Bialah Dayan minum aqua, kok gasing daranta pulo nan disosonyo. Indak tantu dek den lai samalam ko. Bataruih tarang indak baa, bedo mangicuah tau juo. Dek dah kacau ambek bamanuang juo. Hap. Dari Damawar Serian Jalan, Jan Damen, malam kini ko lagu dipapanjang, salamaik bagulo samalam suntuak, kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisiakan, ndak benggo jo babate, dalam lingkuang salam Damawar Serian Jalan, Jan Damen. Taruih. Ai nan dek Damen mintak lalagu, jo Damawar kini sairiangnyo. Ai nan dek Dayan jo Pasam jo nan bamanuang juo. Arek ditampuah buah dulu, tinggalan sayuik panjuluannyo, tinggalan sayuik ka panjuluannyo. Ansua-ansualah, babiski bakandak, sabuiklah lagu, ai nan taraso, sabuiklah lagu, ai nan taraso. Oi, aia dalam sainggo tapak, mambao hanyuik malah kironyo, mambao hanyuik malah kironyo. Yalah, dah kacau. Tatinggakan kisah lagu pagala, dah barirantang, sakali tu bari bacacak, kadang barubuak. Basaba Rizky, sabanta jo lintau buahnyo, kito angkek ciek dulu, 50 tahun tigo buah lagu, sudah iko kito sisipkan dari Rizky, ya. Dari duo baleh, duo baleh, Maum Sinan jo Mak Gambun tu bakandak lagu kami jo Budi, lagu partamonyo Indang Muaro Paneh, kito lenokan dia. Ka Indang Muaro Paneh, basaba Rizky biko jo lintau buahnyo, itu juo kandak dari duo baleh, duo baleh, satu kandak Damen biko ya. Indang Siranti.